Ya. Vamos a comenzar entonces con este acto previo a Fiestas Patrias. Así que vamos a colocar mucha atención. Muy buenos días, estimados padres, apoderados, alumnos y profesores de la Escuela Manantial. Sean bienvenidos a la celebración de las Fiestas Patrias año 2021. Sin duda, estos últimos años han sido especiales y para nosotros como escuela es muy importante poder volver a realizar esta actividad con nuestros niños y niñas y poder integrar a sus familias en forma virtual. Para nuestra escuela, el eje fundamental son nuestros niños y niñas, potenciar sus habilidades artísticas y poder presentar el trabajo realizado por el equipo lo llena de gran orgullo. Esperamos poder juntarnos en un corto plazo y ojalá poder retomar la Fonda Manantial que hemos extrañado tanto estos 2 últimos años. A continuación, los invito a ponerse de pie para entonar con mucho respeto nuestro himno nacional. ¡Viva Chile! ¡Viva! Vamos a continuar con este acto y este es el primer acto para estos niños. Así que esperamos que lo disfruten en su casa de una modalidad diferente, pero así todo es muy importante para nosotros poder realizarlo. Así que tomen atención y disfruten de los más pequeñitos de esta escuela que nos van a deleitar absolutamente con sus bailes, ya de nuestro estilo.
A continuación presentaremos a nuestros niños y niñas que con mucho entusiasmo han preparado los actos para la celebración de fiestas patrias. Una de las culturas que más nos ha llamado la atención por sus riquezas arqueológicas e indescifrado misterio ha sido Rapa Nui, que significa Isla Grande. También es llamada Tepito o Tenua, que significa el ombligo del mundo. Asimismo, sus bailes de gran vitalidad, entusiasmo, colorido, con gran expresión y movimientos de cintura y mano. El curso medio mayor A cargo de la tía Catalina nos deleitan con un baile de la isla. Le vamos a dar un fuerte aplauso para estos pequeñitos que hoy nos presentarán y se presentarán por primera vez en un baile. Así que muy bien. ¡Aplauso! ¡Bueno!
Muy bien, aplauso. Bueno, nos vamos a sacar la foto. Con el palito, con su vestimenta. Gabriel, a sacarle la foto. Ahí. Mira, a la tía para la foto, para que después vamos a mandar todas las fotos, eso sí, para que la tengan los papás en su casa. Miren acá. Sonrían. Espera. Momento. Listo. Muy bien. Despedimos a estos niños con un fuerte aplauso. Muy bien, Gabriel. Vamos. Excelente. Vamos, Gaby, acercando. Gabriel, muy bien. Pero lo hicieron maravilloso. Así que los papás deben estar muy contentos de su casa, viendo a los más chiquititos de la escuela que llevaron a la Isla de Paz. Muy, muy bien. Hola. Vamos a continuar con esta presentación, ¿cierto? Y nos vamos a ir a la zona norte de nuestro país. Al norte. Las danzas nortinas tienen características notorias que se observan en la vestimenta y se palpan en la música. La vestimenta es de mucho colorido y predominan prendas de lana, ya sea de llama, vicuña o alpaca. Podemos encontrar mujeres que llevan falda de terciopelo de colores, principal agregando una sobre otra. También se usa el aguayo, cuadrados de lana, que se doble, coloca en la espalda, sujeto de los hombros y prendido por delante en el pecho. Con una hermosa cuchara de plata. Tanto el hombre como la mujer usan sombrero. Una de estas danzas es el zapateo. Es una danza muy vivaz del norte entero. A continuación presentamos al curso preescolar a cargo de la tía Anita y tía Angélica que nos deleitarán con este baile. Un fuerte aplauso. Tocopilla reúne un conglomerado como los principales que hacemos un la fiesta artesanal llamada la capital de la energía de Portugal, porque alberga la mayor capacidad de el puerto de Tocopilla. El único puerto salitrero del mundo. Ya estamos casi listos para comenzar con esta presentación.
Muy bien, le damos un aplauso. Gracias, niños, que también es primer baile. Así que muchas felicitaciones porque lo han hecho fantástico. Muy bien. Un aplauso y ahora la foto. Hay que sonreír igual, aunque estemos con mascarilla. Ya, a sonreír. Miren a las tías, a la cámara, allá al frente. Muy bien, un aplauso. Muy bien. Ahora nos vamos a transportar a la zona sur de Chile. Y vamos a recibir a los más pequeñitos también de nuestra escuela, que es su primer baile y su primera presentación. Así que vamos a esperar que se están arreglando, se están preparando para poder hacer la presentación. Muy bien. Esperamos que estén disfrutando de esta actividad, aunque sea a distancia, pero ha sido preparada con mucho cariño para todos ustedes. Así que ojalá puedan verla. Nosotros les vamos a mandar de todas maneras el video, una vez que lo podamos terminar de grabar. Así que para que tengan paciencia. Y también para ir fotitos, ya que le sacamos a los niños, a cada uno solo y en forma grupal, para que nos tengan de recuerdo. Así que vamos a esperar. Vamos a dar un aplauso para que se anime el curso medio mayor para esta presentación. Vamos. Muy bien, vamos a comenzar entonces. Como les comentaba y les decía anteriormente, nos vamos a ir a la zona sur de Chile. El Guilletún, ceremonia y rito que representa a nuestro pueblo originario mapuche, en donde se realizan bailes y oraciones en las que los participantes piden por el clima, la cosecha, la salud y la abundancia. Además, se les sacrifica un animal, generalmente un cordero. El curso Medio Mayor B, a cargo de la tía Karen, nos presentarán el Guilletún. Así que les vamos a dar un fuerte aplauso para animar a estos niños a presentarnos esta ceremonia. Busquen la leña para el fogón, todos cansemos el Guilletún. Busquen la leña para el fogón, todos cansemos el Guilletún.
Siembra con las manos, papas este año. Siembra con las manos, siembra papas este año. Teje, mata, teje, ropa blanca y negra. Teje, mata, teje, ropa blanca y negra. Busquen la leña para el fogón, todos hacemos el billetón. Busquen la leña para el fogón, todos hacemos el billetón. Cae lluvia, cae lluvia, cae a nuestra tierra. Vuelan los guerreros, griten asustados. Vuelan los guerreros, vuelan, gritan asustados. Busquen la leña, todos hacemos pepita. Busquen la leña, todos hacemos pepita. Caen los pilares de las alcaldías, caen los pilares, caen de las alcaldías. Lleven muy lejos, que es el que viene. Lleven muy lejos, que es el que viene. Un aplauso más grande para que niños que lo han hecho fantástico, han hecho muy bien. Excelente, y ahora nos sacamos la foto. Otro aplauso, ¿no? ¿Ya? Ya. Acá. Miren acá. Miren acá. Si no, mira la cámara. La ramita. Ramita arriba. Ya. Ya, ramita arriba. Muy bien. Estos niños chiquititos que lo hicieron muy bien. Así que les vamos a dar otro aplauso. Un aplauso para todos los niños de la escuela que realmente se pasaron en esta actividad. Queremos agradecer a las familias que nos han acompañado, ¿cierto?, en los actos de forma virtual. Muchas gracias. Esperamos que disfruten de este fin de semana largo, de la fiesta patria, en tranquilidad, ya, con la familia. Así que espero que les haya gustado y nos vemos muy pronto. Así que muchas gracias. Les prometemos mandar las fotitos y el video para que lo puedan ver con calma nuevamente en su casa y compartirlo con las familias. Que estén muy bien.